Hello friends, Hasteni Jobs YouTube channel o norok jotono lamsogo. Phaidi hwnkhe chwng tini TPSC ni bisingtwi no kwtal job ni notification nailainai. Tei notification khorkha recruitment to the miscellaneous post ni under twi no lajaknai CDPO Group B tei Supervisor ICDS Group C non gazetted no lajaknai. Phaidi hwnkhe chwng swkang Child Development Project Officer yani CDPO Group B gazetted post ni full details no nailainai. CDPO eba Child Development Project Officer Group B post ni bagwi scale of pay rwjaknai 10,230 ni simi 34,800 taka no rwjaknai. Pay matrix level rwjak tongo 13. Tei education qualification wngnai hwnkhe at least bachelor degree from a recognized university. Tei norok jekunu stream, arts, commerce tei science, jekunu stream no twiwi college complete khaijak hwnkhe tei norok o post ni bagwi apply khai manai. Tei norokni knowledge tongna nangnai Bengali tei Kokborok. CDPO post ni bagwi category wise vacancy rwjak tongo. Unreserved ni bagwi tongnai 11, ST ni bagwi tongnai 7, SC ni bagwi tongnai 3, tei total hwnkhe 21 post tongnai. Phaidi hwnkhe chwng Supervisor ICDS Group C non gazetted post ni bagwi nailainai. Scale of pay rwjak tongo 27,300 ni simi 86,300 jora twi no rwjaknai level. Tei qualification nangnai graduation tei 5 years experience in the field of women and child welfare ni experience tongna nangnai, knowledge tongna nangnai Bengali tei Kokborok tei logi computer ni knowledge tongna nangnai. Category wise vacancy rwjak tongo unreserved 60, SC tongnai 21, ST rokni bagwi hwnkhe 38 tongnai, tei total vacancies tongnai 119 vacancies tongo. Phaidi hwnkhe chwng Child Development Project Officer post ni bisingo 33% reservation rwjaknai women candidates rokno, tei total 21 vacancies tongo. 21 vacancies ni bisingo ST women candidates rok tongnai 2, tei SC women candidates rok tongnai 1, tei unreserved women candidates rok tongnai 4, tei total women candidates rokni 7 vacancies tongo. Tei supervisor post ni bagwi bo 33% reservation rwjaknai women rokni bagwi. Tei total post tongo 119 post tongo. Tei unreserved women candidates rokni bagwi tongnai 20, tei SC women candidates rokni bagwi tongnai 7, tei ST women candidate rokni bagwi tongnai 12. Tei total hwnkhe bwrwi rokni bagwi, tei total women candidates rok lajaknai 39. Phaidi hwnkhe chwng age limit nailainai. Supervisor ICDS post ni bagwi age limit nangnai 18 years ni simi 40 years jora twi no count khlaijaknai. Tei 5 years age relaxation rwjaknai ST, SC, PH candidates rokni bagwi. Tei norokni Child Development Project Officer ni bagwi hwnkhe age limit 18 ni simi 40 bosor jora twi no, tei age count khlaijaknai 17/2/2023 jora twi no count khlaijaknai. Tei age relaxation hwnkhe same no tongnai SC, ST, PH candidate rok. Hwnkhe friends, ICDS tei supervisor ni bagwi online application norok 15 January 2023 ni simi no start wngnai, 17 February 2023 jora twi no online application ma khainai. Hwnkhe friends, norok kwtal job ni notification nugwi mankha na TPSC ni bisingtwi no miscellaneous post ni under tei Child Development Project Officer tei Supervisor Group C non gazetted post ni bagwi. Tei omo hai kwtal kwtal job ni notification naina bagwi Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khlaina ta pokdi.